Абыржә абри абрахь иҭаҳҵаз аначинка ҭаҳгоит, акәты еимҿаҳхуеит, нас абри аначинка агәҭа асаан ианҵаны, еимҿаҳхыз акәты иаваҵаны иҳарԥшӡом. Абас игәы хыҭ-хыҭуа, аха убри аан зхы иақәгәыӷуа Денис Аԥшьлаа идипломтә усумҭа ахьчаразы иду адҵа анагӡара даҿуп. Денис 17 шықәса ихыҵуеит, иара ахәы аҟаҵара бзиа ибоит. Сгәы иақәшәо азанааҭқәа иреиуоуп, убри аҟнытә шықәсык аԥхьа аусхкырацәатә коллеџь сҭалеит. Араҟа исҵеит еиуеиԥшым ачысхқәа рыҟаҵашьа. Сԥышәа еизсырҳауан ақьафурҭа «Нарҭ» аҟны. Абар уажәшьҭа аушьҭымҭацәа сыруаӡәкуп, иҳәоит арԥыс. Аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟазар лак-ҩакрада аԥхьаҟа рнапы зларкырц ирҭаху аусхк алызкаахьоу, Денис уи аамҭа иаҳнарбап иҳәоит. Акомиссиа ахьтәоу ауадахь днеиаанӡа иара ҳаиҿцәажәараҿы иаҳзеиҭеиҳәеит иҟаиҵо ачысхкы иаҭаху амарҭқәа, насгьы уи аҟаҵашьа. Иахьатәи сусумҭа акәты аҵәы иахаҵаны аӡра ахьӡуп. Уи иара агәи агәаҵәеи хжәааны, иԥҟаны, џьыка ҟаԥшь аҭаны, ашә аҭаны, акакан кылхны еилаҵаны, зегьы аҩныҵҟа иҭаҵаны иаҳӡуеит, нас иҳарԥшӡоит асаан ианҵаны. Ари ачысхк аҟаҵара ухала иуҭаххама, мамзаргьы дҵаны иурҭоу? Ари адипломная работас иаҵанакуеит, абри иҳарҭонда, абри алысхит сара. Уаҳа даҽа чысхк ҟауҵома ари ада? Ари адагьы арагьы апрактика ҳанахысуаз ачысқәак ҟаҳҵон, борщқәа ҳанырхысуаз. Абар аушьҭымҭацәа адипломтә усумҭақәа рыхьчара иалагеит. Иҟарҵаз аԥсуа чысқәа рыманы аӡәаӡәала акомиссиа рахь инеиуеит. Еиҭарҳәоит рнапы иҵаҵаз ачыс злаҟаҵоу амарҭқәа. Акомиссиа ракәзар, агьама баны ахәшьара арҭоит. Уимоу, атеориа аганахьалагьы азҵаарақәа рҭиуеит. Егьырҭ аушьҭымҭацәа аӡәырҩы реиԥш, абар Денисгьы иаамҭа ааит. Иара иҟаҵамҭа акомиссиа агьама рбеит, анаҩс ирҭаз азҵаарақәа рҭак аҟаҵара далагеит. Аԥсуара уахь иаҵанакуеит аламыс, апату, ауаҩра, уахь аҵакы, аныҟәгареи даара имариаӡам аԥсуара. Абри узанааҭи аԥсуара излеиҭҳәауеи? Уи иаҳа сара сгәы иақәшәоит азыҳәан ауп изалысхыз акәымзар, аԥсуарахь ишԥаҵанамкуа, аԥсуа чысқәа аҟаҵара ус имариоума? Аусура уалагахьоума? Ааи, ус апрактика сахысуан, аха Нарҭ сахысуан. Нас аусура уажәы уабалаго? Уажә макьана аус суӡом, уажә апрактика салган, макьана аҩны соуп. Адипломтә усумҭақәа рыхьчара далахәын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра азеиԥштәи азанааҭтә ҵарадырреи рыҟәша аиҳабы Асҭанда Ҷалакәуаԥҳа. Уи аушьҭымҭацәа рыҟаҵамҭақәа ахәшьара алҭеит. Иахьа аԥышәара мҩаԥысуеит аусхкырацәатә коллеџь аҿы. Даара гәахәа дула иҳадаҳкылеит аԥышәара шымҩаԥысуа. Араҵәҟьа иубоит рус ишазнеиуа ибзианы, избанзар ахәыҷқәа иахьцәажәоз, рыфатә, рчыс ахьҳадыргалоз иубон, сара сҭаацәа ирҭахын азыҳәан абри азанааҭ алысхит ҳәа рҳәаӡомызт, дара ирҭахханы, дара гәацԥыҳәарыла, гәык-ԥсыкала иазнеиуан. Даара дырҩегьых еиҭасҳәахуеит, агәахәара дуӡӡа ҳнаҭеит, аԥышәара бзиа мҩаԥысит ҳәа зуҳәаргьы алшоит, иалоу акомиссиа зегьы даара профессионал ҳасабла иазнеины, ааԥхьара ахьҳарҭазгьы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа раҳҳәоит анапхгара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкырацәатә коллеџь аиҳабы Џьумбер Мышәба иажәақәа рыла, аушьҭымҭацәа зегьы шамахамзар аусурҭатә ҭыԥла еиқәшәоуп. 65-ҩык ҳалгоит сынтәа, еиҳараӡәк Европатәи ачыс, аԥсуа Европатәи ачысҟаҵаҩцәа роуп еиҳараӡәыкгьы, еиҳа ирҭахуп уажәы, избан акәзар, иара ҳара ҳақалақь аҿгьы иаҳа аԥсуа чысқәа ахьыҟоу рацәаны, ресторанқәа рҿы адагьы аԥацхқәагьы еиҳа иргоит. Иахьа исыжәбаз еиԥш, иара аҷкәынцәа рацәоуп сынтәа еиҳараҩыкгьы. Хҩык-ԥшьҩык роуп абри Европатәи аԥсуатәи чыс ыҟоу, хҩык роуп аӡӷабцәа иҟоу, егьырҭ зегь ҷкәынцәоуп. Ну, аусурҭақәа рымоуп зегьы, иахьазыҳәан усурала еиқәшәоуп. Аушьҭымҭацәа рдыррақәа иарбан хәшьароу иашәҭо? Иахьа излаҳнарбо ала, исырҭо аԥышәақәа рыла, ибзиоуп, хар рымаӡамкәа иарҭоит аԥышәарақәа. Уи зегьы еиԥшны ирзыҟаҵома, ирзыҳәом, аха шьоукы убас аҳәара рцәырудуеизаргьы, ачыс рнапаҿы иааиуеит, еиқәиршәаны ибзианы иҟарҵоит. Ачымазара ҿкы иахҟьаны адипломтә усумҭақәа зыхьчоз аушьҭымҭацәа гәыԥ-гәыԥла еихыршеит. Абжаҩык рашәарамза 22 рзы ирыхьчеит, даҽа гәыԥк рашәарамза 23 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.